Horas madihita saluhutna. Judul ni video apala ditikion ima hotel. Hosom, teal, elat, doho late. Songor dia mai, ikuti terus. Hotel manang hosom, elat, teal, doho late. Oma akka parange si pasidingon ni halak Batak. Jadi istilah elak teal doh lateon sangat familiar di akka poda ni natua-tua tuakana poso manang tuakana konna asa di pasiding be rohana sian pangalaho natuluo tabba naupaton. Alai mamuka mau sian elat perjolo ala ido mulani naupaton. Jadi elat, teal, late doh hosom sasitong naon sada paket pangalaho nasodenggan alai bermula mai sian elat. Malapatan ni elat. Molo elat amang dotame yang doa kadongan oma sifat cemburu, sifat sirik manang na iri. Arang do istilah di dok mai SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Oma elat. Molo di bereng arong databba di donganna manang selas ni roha. Itorsugodo rohana. Dang sonang rohana. Ale mula dong si hasegan manang ajuk ni roha manang na namasa na suringga di donganna las rohana. Oma elat. Baru dapat dua hon late. Molo late on namang dataminang satingka mau digijang ni elat. Jadi molo elat na di pupuk ima idokon late. Late on nga sah tu tingkat adong tindakan. Nomor lapatan adong keinginan dan usaha ingin menghancurkan kebahagiaan orang. Ingin menghancurkan keberhasilan, kesuksesan orang lain. Jadi adong upaya-upaya nabi naenna. Misalnya terpilih ma amata si A gabe porhangir. Jadi binonyom ma usaha boha asa amang porhangir na baru terpilih don gabe roa guarna asa mersuguroha gudang jolma tuibana. Ujung-ujungna masukna asa dung suguro hani jolma asa madabu memana siap posisina gabi sudak memana gabi porhangir. Molo jolma nalateon biasana gabi mengara tu fitnah ulauna. Dungi muse na patuluho namang dataminang teal. Yado bigi hamuraha tapatial tealhon. Patial tiahon nomor lapatan oma sifat pangalahon na sombong. Tidak sesuai perkataan doh kenyataan. Nangpe sorong naimana alai gayana sehera siha adongan. Tersong nima kan. Jadi molo di debenganan di dok maun pangota. Di benare mandokon perhata manggang. Baru musen napa teal hono ima sifat terlalu percaya diri. Sudah gampang, suka melebih-lebihkan. Baru musen bumat tong tarokon dompet Avanza ale gaya Fortuner. Ima sada pateal hon. Jadi berhubungan dohot silakan hani dohot elat. Adong ngetong rasa iri sirik, tudongan nana berhasil, tidak siap disaingi, tidak terima. Omatong pangalaho manang sifat buruk hati. Jadi sehingga gabe adong keinginan ingin menampilkan diri lebih daripada orang lain. Gabe patial-tialhon. Gaya hidup tidak sesuai dengan isi dompet atau perkataan tidak sesuai dengan kekuatan. Tarsongonima nateal. Baru amang dotaminang do akadong di tingkat na perpudi ima guarna hosom.
hosomoma sera tong na paling bahaya. Hosom ima sifat selalu membenci, dendam kesumat, menyimpan rapat-rapat kebencian, dan ulu terbuka rohana, mengalehon pangalauseon, tudongan na marsala. Biasa naon akibat ni benturan, manang nagesekan, kepentingan, sehingga terjadi suguni roha, meningkat musi disimpan, gabe kebencian, gabe kepahitan, omma hosom. Kebencian yang menjelma menjadi dendam, menjadi kepahitan. Jadi naupaton, elat, teal, late, hosom, omma paling pantang di halak kita, halak Batak. Ido makana jut-jut di pudahun na tua-tua tu hita, asa tepedauon, asa tepesidingon. Ala emang dot taminang sayangnya, gudang dotong jolma, seolah-olah melekatkan pangalahon ni halak Batak, omatung nasuringgan. Jala muse halak Batak musero na olo mandok kono. Seolah-olah molo ngabatak imana, arung naupaton di dirina, padahal bukan. Omma paling patang di halak kita. Jadi, unang atong amang dot taminang ta identikon halak Batak dohot elak tel dohot late ate. Justru odo siusahonota asama dau hita sian elat, sian tel do sian late termasuk ma hosom. Jadi harus asitong namang dot taminang asabui hita dau sian hotelon na perjolo amang dot taminang tajaga rohatta, jaga hati. Molo tersurat di buku poda bid 24 ayat 27 di dok songonon, sian seluhut si jagauni gumodang majaga roham ai sianido ruar akamuel hanguluan. Jadi molo istilahku jok mahudok konon menjaga hati on mengelola hati ate. Molo binere ngatong dongan berhasil, dongan sukses, dongan bahagia, ikon doh doi betong merlas ni roha. Puji Tuhan. Baru molo binereng dongan lagi berkebutuhan, lagi susah nguluna, lagi persuk perniahapan na, ni kelola hati ni ba asa dong belas kasihan. Asa herana doho tiba marsitaonon. Mulubui doho tiba manolong. Itu tong. Jadi jaga hati, mengelola hati. Mengelola hati om muse serana paling penting, unang tong pamurahu kita tersinggung. Molot makatai dongan, marang na memulus dongan sejulu niba, songon na kurang pas pemuluson ne, itu sendiri pun mau na sobong mau na dia mau na tel mau itu rido ibaga rohani iba, makana gabi tubuh suguni roha. Itu tong. Jadi jaga hati, unang pagapakku menilai, unang pagapakku menghakimi, unang pagapakku maben asumsi, karena asumsi 10% salah. Nah, itu tong. Tak kelola hati ringgan. Molo semakin dewasa iba di umur, harusnya semakin dewasa ma dalam hal mengelola hati. Unang selalu terbuat roha iba. Selalu terbuat roha. Lebih susah permulu melosong ngonon. Dangadong ketenangan hidup ate. Jadi dirok disi jagalah hati. Sen seluhut na si jagaw ni. Artinya gudang si jagaw. Ale jumaga mahita. Gumudang mata jaga rohatta. Ala niyaha ala sianido ruar akamual hanguluan. Ala na mulodang tajaga rohattaon dang gabi mual hanguluan na ruar siani. Ala gabe akan akotor. Kekutuk kapangalaho na susuman na sudingdan do akahata na nasutabo di bige perbinigian. Jadi tapasiding ate tajaga rohatta, tapasiding akka hosom elak teal do late. Na pedua ho naman do taminang di natar surat di Filipi di surat ni Apostel Paulus tu Huria di Filipi di bidu 2 sa ro di 5 di dok songonon.
Molo tu ngadong apa-apa merhite-hite Kristus. Do soso-soso holong ni roha do persoran ditudi nang talup do asini roha. Guhi hamu ma halalas ni roha kon ninna Apostel Paulus. Sada ma paroha hokam. Jadi sada ta paroha nomor 8 serius don. Singok-singok ni Apostel Pauluson idok songonon. Sada haholongan mahamu saroha sapikiran mahamu. Unang ma merdikadikan manang marhasangapon narumar. Nomor 8 mengadului hasangaput tu diri nasajo alai donganna dang diaturehon dang dipasangap dang dipajulu didok musai songonon alai sian toruk ni rohamu nabema rajumihamu dongamuna sumurung sian dirimuna. Jadi tarajumi amang detaminang ikon sumurung do dongan bainon sian diri niba. Unang ma narikok dihamube matahuk kamu dohok mana ni dongan. Nomor 8 tersongonon narikok ni dongan nido rikot tono perjulu baru narikok diba. Artina dang egois iba dang mengitungado liba parohahonon do dongan perjulu donganon nomor 8 songo dia do barudulla songo dia do perasaanna songo dia do pakilalaanna maradupun iba do maradupun situasi na adong unang holang perasaan niba niadupun sudi au ikon dihormati doau ikon lobi doau ikonado dijolo ikonado dipasangap aon egois utong amang dotam menang molo di singok-singok ni Apostel Pauluson ikorikot tono do dongan didokon song unang marikot narikot dihamube matahok kamu dohok mana na di dongan idotong. Jadi di ayat 5 didokon songon parohaun ni Kristus Yesus ma parohaunmu. Jadi ondotong amang dotam minang teladan dihita ima kehidupan ni Kristus tuhatai. Jala holong naima holong tak artina irokon songo dia perasaan ni Kristus songo nima perasata songo dia parohaun na songo nima parohauta songo dia maharoa parohaun ni Kristus parohaun holong maka holongi hita sudi songo nima hita maka holongi dongatta tudus tudirita Daud tong sian sifat egois alai sifat pengorbanan do na pinatudu ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tuhita saluhutna. Ima persyajaran dihita apala di tikion asata padauma hotel sian hita halak batak ima hosom teal elat doh lade di pasu-pasu Tuhan ima hita saluhutna. Horas